keep on moving to the first rays of dawn, keeping it on till the sun moves on, keeping till the nighttime rolls along. All night long I keep singing my song. I said these ways are those ways. Sometimes I get so phased, but just know that I'll always stay, 'cause you're my light through the haze. It's time for a champion, soothe the soul of the land, mend the art from the sea and the sand, till the sun comes up again. Singlmama.eu. Autor Monika. Zapalenie krtani, zimnym je potraktuj. Czyta autorka. W ostatnim czasie udało nam się wyjechać na weekend z przyjaciółmi na termy. Zabawa była przednia, towarzystwo cudowne, woda oczywiście ciepła. Dzieciaki się wybawiły, my spędziliśmy miło czas, a takie oderwanie od rzeczywistości. Weekend minął, wróciliśmy do domu. Wieczorem jak zawsze przed poniedziałkiem położyłam Alana spać, jak mantra powtarzając, że bardzo wcześnie rano będę go budzić, bo ja idę do pracy, a on do żłobka. Więc jacy będziemy? Rzecz jasna, dzielni. W sumie odkryłam, że sposób ten na moje dziecko działa. Zasnął. O dziwo jeszcze wstałam i krzątałam się po domu, potem usiadłam do komputera, by nadrobić wirtualne zaległości. Wybiła północ. Ups, zrywam się zatem jak ten kopciuszek, wszak budzik nastawiony na 5:30, zatem to chyba najwyższa pora na to, by się położyć. Zanim zdążyłam o tym pomyśleć, z pokoju Alana nagle dobiegł mnie przerażliwy płacz, zmieszany z kaszlem, jakiego jeszcze nigdy w życiu u niego nie słyszałam. Tak jakby się podtapiał i nie mógł złapać powietrza. Zwykle nie panikuję, ale tym razem stwierdziłam, że sama nie dam rady, skoro moje dziecko nie może się tak wykaszleć, by choć na chwilę przestać. Po 2 minutach prób uspokajania go, gdy nie przyniosło to rezultatu, a kaszel nie pozwalał mu swobodnie oddychać, chwyciłam za słuchawkę i wykręciłam 112. Po drugiej stronie odezwał się mężczyzna, który spokojnie prowadził rozmowę. Ile lat ma dziecko? Od kiedy występuje taki kaszel? Czy to właśnie to, co słyszy? Na wszystkie pytania odpowiedziałam, wspomniałam jeszcze o termach, pan jednak mi przerwał. Proszę wyłącznie odpowiadać na moje pytania, to usprawni nam kontakt. Przytaknęłam. Czy jest jeszcze ktoś w domu, kto mógłby teraz dziecko wynieść na zewnątrz? Niestety nie, odpowiadam. Proszę w takim razie o podanie adresu. Podałam. Wysyłam karetkę. W tym czasie proszę dziecko ubrać i jak najszybciej wynieść na świeże powietrze, tam gdzie jest zimno. To konieczne. Czy pani zrozumiała? Tak, zrozumiałam, choć wydawało mi się to wówczas mało logiczne. A jednak ratownik dobrze wiedział, co robi. Czy wiecie, że przy zapaleniu krtani, bo po czasie okazało się, że ratownik dobrze zdiagnozował to, co się działo z moim dzieckiem, należy przy takich dusznościach koniecznie osobę chorą przenieść jak najszybciej tam, gdzie jest zimno? W październiku nocą najlepszym sposobem było wysłanie nas po prostu na zewnątrz. Powiem wam, że w momencie, gdy dziecko poczuło zimniejsze powietrze, od razu było słychać poprawę w oddechu i zmniejszyła się częstotliwość kaszlu. Zanim przyjechała karetka, po 5-6 minutach Alan już w miarę spokojnie oddychał, od czasu do czasu pokaszlując. W karetce zrobili mu pierwszą inhalację, jednak ze względu na wiek maluszka lekarz podjął decyzję o zawiezieniu nas do szpitala. Tam już poszło szybko. Kolejna inhalacja, steryt i wypis do domu. Wszystko zakończyło się dobrze, ale strachu się trochę najadłam. Rozmawiałam z lekarzem, który potwierdził mi, że w przypadku zapalenia krtani najlepiej jest gardło potraktować czymś zimnym. Zatem wyjście na zewnątrz było prawidłowym zachowaniem, ale co, gdyby taki atak miał miejsce w upalny dzień lub ciepłą noc, wiecie? Lekarz mi podpowiedział. Oczywiście może się zdarzyć taka sytuacja, wtedy należy dziecko przystawić do zamrażarki. Jakkolwiek to brzmi. Uchylamy drzwiczki od zamrażarki i niech wydycha zimne powietrze idące z niej. Z dorosłym, nie łkającym i nie płaczącym byłoby łatwiej, bo wtedy należy zjeść jak najszybciej lody. No i mam wreszcie powód, by bez wyrzutów kupować ten smakołyk o każdej porze roku, profilaktycznie, by był w razie potrzeby, bo gdyby tak mi się przytrafiło zapalenie krtani... Swoją drogą, w tym roku wiosną przechodziłam zapalenie krtani i nikt z lekarzy mi nie podpowiedział, co mogę robić. Zakończyło się dopiero po 2 miesiącach 2 antybiotykami. No nie mam pojęcia, jak ja się na tym świecie uchowałam, że nie wiedziałam, że zimnem należy wówczas traktować gardło
I to jest najlepszy lek. Takie proste. Na drugi dzień oczywiście stawiliśmy się grzecznie u naszej pani pediatry. Mówię jej o termach, a ona mi na to. A przypadkiem na kulkach nie byliście albo w jakimś pokoju zabaw? Myślę, ale o co chodzi? Byliśmy, gdy wracaliśmy z term, bo wstąpiliśmy na kulki, by dzieciaki jeszcze trochę się wyszalały. Zaś w pensjonacie, gdzie nocowaliśmy, był pokój zabaw, który nasze dzieciaki uwielbiały. Przytakuję jej. No, to już wszystko jest jasne. Nie na termach twoje dziecko złapało zapalenie krtani. To wirus, który musiało inne dziecko w czasie zabawy zgubić, na zabawce lub w kulkach, z którymi miał styczność Alan. Życie. Mimo wszystko weekend, który zakończył się chorobą, był naprawdę bardzo fajny, bo przygotowany z myślą o atrakcjach dla dzieci. Z całej piątki małych podróżników tylko Alan zakończył wyjazd chorobą, ale warto było obejrzeć góry, nawet takie mroczne, i warto było dać dzieciakom się wyszaleć. A wy jak sobie radzicie z dziecięcymi przypadłościami? U nas to była pierwsza w życiu wizyta na Sorze. Na dodatek ciemną nocą. Przyznam, że Alan zniósł ją faktycznie dzielnie. Ja chyba też. Singlemama.eu. Autor Monika. Zapalenie krtani? Zimnym je potraktuj. Czytała autorka. Będzie mi bardzo miło, jeżeli teraz klikniecie w globus i odwiedzicie mój blog. Czeka was tam wiele różnych niespodzianek i sporo zdjęć, choćby z tego pokoju zabaw, o którym była mowa. Dajcie lajka, udostępnijcie. Będę wam wdzięczna. A jeżeli pozostawicie po sobie ślad w postaci komentarza, to chętnie na niego odpowiem. Reach for the sky, keep your eye on the prize. Forever by my side, you're my golden sunshine. Just raining in your mind, so push those clouds aside. Forever by my side, you're my golden sunshine.